Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda gözleme yapacağız bugün hep beraber. Unumu eledim, tuzumu koydum ve onu yoğuracağım şimdi. Şimdi yoğurum başlayacağım. Önce biraz malzemelerimi size göstereyim. Ispanağımı sabah kalktım, yıkadım ve doğradım, süzgecime koydum, o süzülsün orada dedim. Ki videomuz çok uzun tutmuyor ki. Burada bir acı biberim, onu da küçük küçük doğradım. Acı bir tane yeterli zaten. Onu da ayrı. Şunlar soğanlarım, onları soydum, yıkadım ve hazır onlar da doğranmaya. Bu da olmazsa olmazımız kabağımız, bal kabağımız. Evet. Onun katmerini yapacağız, gözlemesini yani katmer diye. Evet. Evet. Şimdi ben öncelikle unumu yoğurayım. Ondan sonra malzemesini içine hep beraber hazırlarız zaten. Bismillah. Ben bir tatlı kaşığı tuzumu koydum, unumu eledim, getirdim. Bismillah. Hiçbir şey koymayacağım. Sadece tuz, su. Başka bir şey yok. Güzelce hamurumu bir yoğurayım. Ondan sonra da malzememizi hazırlarız. Bugün bir hamurdan 3 farklı lezzet yapacağız. Biri bal kabaklı, bir çeşidimiz bal kabaklı olacak, bir çeşidimiz ıspanaklı olacak, bir çeşidimiz de soğan, bir de yoğurdumuzun üstünde kaldırdığım kaymak. Evet, kaymak. Evet. 3 çeşit olacak. İnşallah güzel olur, inşallah beğenirsiniz. Evet, annem de hamurunu yoğurdu. Böyle yumuşacık. Bu biraz dinlensin. Annem de o sırada iç harçlarını hazırlıyor. Evet, şu anda bal kabaklarımı rendeleyeyim. Ondan sonra da soğanlarımı doğrayacağım. Ayrı ayrı aşamaları var hepsinin. Ona göre hazırlayacağız. Hepsini size tek tek göstereceğim. Evet. Şimdi Yani birini bitirmeden öbürüne geçmeyeceğiz ki karıştırmayalım. Aynen. Karışmasın videoda. Biraz bal kabağı biraz sert, onun için dikkat etmemiz lazım ellerimize. Evet. Onu söyleyelim. Zor rendeleniyor biraz. Aynen. Evet, annem şu anda bal kabağının hepsini rendeledi. Evet, onu bitirdik, rendeledik ve bitirdik. Şimdi ben bir elimi yıkayayım. Evet, şimdi tavamı ocağıma koydum. Yağımı ekleyeyim. Bunu ben önce kabak harcımızı hazırlayalım. Yeterli. Hemen bıçağımı alayım. Ben bunu elden doğrayacağım. Zaten öbür malzemeninkini de ayrı robota çekeceğim. Bunu kavurup koyacağım. Öbürlerini çiğden koyacağım. Üç tane soğan yeterli buna. Orta boy. Çok küçük de değil, çok büyük de değil. Orta boy. 3 tane soğan doğradım buna. Şimdi de bir tane acı biberim vardı. Doğramıştım. O da yeter. Onu hep beraber kavrulsun o. Şu elimi bir yıkayayım.
Hamurla kenara. Şimdi. Evet, bir güzelce soğanım ve biberim kavrulsun. Şimdi soğanlarımın bir kısmını robota çekeceğim. Onlar da ıspanaklı harcımız ve kaymaklı harcımız için. Evet. Şimdi ıspanaklıyınkini hazırlayalım. Ondan sonra da kaymaklını onları beraber yaparız. Çünkü bunların biraz ufak olmasını istiyorum. Hani kavurmayacağım için, çiğden koyacağım için biraz ufak olsun. Bence yeter ya. Bence de yeterli. Evet. Bakmayayım hemen. Evet. Geç bakayım. Evet. Evet, bence yeterli. Şurada dursun. Kabına alayım. Bayağı suyu süzülmüş. Bu şekilde. Fazla ezmiyorum. Bunu hiç ezmedim. Sadece yıkadım. Şu şekilde en alttakilerini elimizle sıkabiliriz onu. Evet. Çok sulanmasın diye. Aynen. Baharatlarını üstüne sepeceğim ama yapacağım sırada karıştıracağım ki sulanmasın. Evet, şu şekilde kalsın. Ekleyelim. Ispanaklı harcımız hazır sayılır. Sadece baharatları kaldı onun. Evet. Şimdi annem kaymaklı için soğanları robota çekecek. Birazdan annem bunun içine rendelediğimiz kabakları ekleyecek. Evet. Ondan sonra bunu da baharatlarını attıktan sonra bu da hazır olacak. Yeterli bu da. Fazla ezmedik. Şu şekilde kalsın. Şimdi az bir şeycik salça alabilirim şimdi ona. Kaşığımı alayım. Şu şekilde yeter. Yani bir tatlı kaşığı kadar bile değil. O kadar ki rengi şey olsun diye, hani değişsin diye. Bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı da tuz attı annem. Evet. Şimdi pul biberi. 1,5 tatlı kaşığı da pul biber koyalım ve karıştıralım şimdi onu. Çok güzel oluyor bu şekilde harcı. Bir gösterelim harcımızı. Çok güzel görünüyor çünkü. Evet, şimdi ben kabama bir bakalım. Sulu mu susuz mu ona göre bir bakacağım. Az bir suyu var. Fazla sulu değil yani. Çünkü eğer ki sulu olursa katmerlerimiz içi hamurlaşır. Onun için şu şekilde hemen şu şekilde sıktık mı suyu çıkıyor zaten. Onu o şekilde yapalım. Ve güzelce soğan biberlerin üstüne bırakabiliriz. O biraz hafifçe bir döndürüp kapatacağım altını. Soğumaya bırakacağım onu.
Evet, kabaklarımı sıktım ve koydum. Soğanlarla beraber biraz karıştıracağım. Yağı az olursa az bir şey daha yağ ekleyebilirsiniz. Ben yağ o kadar koydum. Evet, kabaklarım bu şekilde yeterli. Zaten kabaklarımızı hemen sıkıp koyduktan sonra 5 dakika. 5 dakika beklettik mi yeterli. Şimdi altını kapatacağım onu. O şöyle soğumaya dursun. Evet, şimdi ıspanağımın baharatlarını koyacağım. Ona da şu şekilde pul biber, bir tatlı kaşığı kadar yeterli. Az bir şey nane, fazla koymayacağım, baharat fazla koymayayım da. Az bir şey toz biber yeterli. Tuz yeterli. Yani bir çay kaşığı kadar diyeyim tuz. Yeterli. Yani yaklaşık bir çay bardağı. Bir çay bardağı kadar. Çay bardağı tam doldurmamıza gerek yok. O kadar yeterlidir. O da kalsın. Bunu da hazırladık. Sayarım. Evet. Burada kalsın o da. İkinci harcımız da tamam. Evet, şimdi, kabağımız da tamamdı. Şimdi şu malzemeyi geriye koydum. Şunları bir geri alalım. Evet. Şimdi de kaymak. Şöyle göstereyim size. Evet, bu kaymağı annem dondurucuya koymuştu. Evet, lazım oldukça çıkarım. Mesela hani katmer yaptığım sıralarda çıkarırım. Hemen soğan, maydanoz, pul biber, nane o şekilde karıştırırım ve katmerlerimi yaparım. Evet. Yazın ona domates de koyarız ama kışın koymuyoruz. Aynen. Yeterli bu. Şimdi ben bir maydanozumu doğruyorum. Yıkadım onu zaten. Evet, maydanozumu doğradım. Şimdi baharatlarını. Buna da az bir şey toz biber. Fazla koymayacağım. Pul biber. Yeterli, fazla koymayacağım oradan. Ve nane. Buna nane daha güzel olur. Buna biraz yakışıyor nane çünkü. Onun için biraz koyabiliriz bunu. Şimdi tuzumu. Yeterli. Bir çay kaşığı kadar da buna koydum. Buna yağ az koyacağım. Çünkü zaten kendisi yağlı. Onun için yağını az koyacağım. Yeterli. Yani yaklaşık kaç 3 yemek kaşığı 4 yemek kaşığı kadar yağ koydum, sıvı yağ. Yeterli o. Bunu da karıştırmayacağım. Bu şekilde duracak. Şu şekilde göstereyim. Bu kaymaklı olan iç harcım. Bu ıspanaklı olan iç harcım. Bu da bal kabaklı olan iç harcım. Ben şimdi bunları hazırladım. Hamurumu yoğurdum ve dinlendirdim. Ben bir elimi yıkayayım. Ondan sonra yerime hazırlayayım ve oturalım oraya. Annem yerini hazırlarken ben de gidip biraz tavukları falan göstereyim size. Biraz bahçeyi göstereyim. Bugün hava birazcık güneşli. Yani yarı güneşli, yarı bulutlu diyeyim. O sırada ben de size bir bahçeyi göstereyim ufaktan. Annem de o sırada yerini hazırlamış olur. Sonra başlarız.
böyle bir tahtaydı. Eşim bunu kesti. Hani et üstüne doğramak istersem onu doğrayabilirim. Ne bileyim tavuk olur üstünde doğrayabilirim. Çünkü kalın ve çok da sağlam bir ağaç. Onu kesti. Şimdi bir kısmını ben biraz şey edeyim. Ondan sonra da o kendisi devam eder. Düzgün bir şekilde getirir, bir hal verir. Şu şekilde bir cam parçası elimde. Şu yan kenarlarını biraz hani elimiz takılmasın diye onları biraz Kıymıkları batmasın evet, diye. Kıymıklı. Evet, aynen. Onu bu şekilde bir güzelce sıyıralım. Pürüzsüzleştiriyoruz. Aynen. Var yani tahtam var zaten almıştım. Hem sebze doğramak için tahta almıştım hem de tahtam var. Ama bu da kalın ve dayanıklı olduğu için istediğin şekilde daha rahat doğrayabiliriz. Onun için eşim bunu kesti. Yani bu daha çok hani şu kurban kestikten sonra kemik Yok, falan sürekli lazım doğruyorlar oluyor. ya. Mutfaklarda sürekli lazım olan şeyler bunlar. Yani çoğunlukla o tür Evet. şeyler için ama. Yani mutfakta bulunsun. Ama şu şekilde bak çok güzel oluyor gerçekten. Şu şekilde hem hiç pürüzsüz. Şu şekilde bir camla mesela yuvarlak da olsa böyle köşeli de olsa şu şekilde yaptığın zaman pürüzsüz oluyor yani. Bir cam parçası yetiyor zaten. Şu şekilde kenarlarını bu şekilde yaparsak daha güzel bir şekil veririz ona. Birazını ben yapacağım şimdi. Ondan sonrakini eşime bırakacağım zaten. O yapar. Şu şekilde kenarlarına elimiz kıymık batmayacak şekilde yapalım ve ondan sonra tertemiz yıkayacağım onu. Mutfağıma indireceğim. Babam zaten Çünkü- bunu az önce kesti. Evet. Hızar makinesiyle. Aynen. Şimdi de o kenarlarını falan pürüzlere geçiyorlar ki. Pürüzsüz olsun. Bir de elimizin önünde sürekli böyle bir tahta olması güzel bir şey. Çünkü mutfaklarda çok lazım olan bir şey bu. Et olur. Güzelce rahat tek başına doğrayabilirsin. Ondan sonra her şeyi doğrayabilirsin üstünde. Güzel bir şey oldu yani. Evet, geldim, oturdum, yerime hazırladım ve oturdum. Bezem şu şekilde küçük küçük olacak, minik minik. Çünkü ona göre yapacağım şimdi zaten. Tavamı daha ilk defa kullanacağız. Bakalım nasıl olacak. Güzel açılıyor şu anda. Ben onu bir açayım. Harcını koyarken bakarız nasıl oluyor, nasıl olmuyor. Zaten biz harçlarımızı sırasıyla getireceğiz. Hani 3 çeşit ya, hepsini. Erimesin, yumuşamasın diye Evet. soğuk yerde kalması lazım onun. Şu şekilde ince yapacağım. Yeterli zannedersem yeterli bu. Ben tavamızı üste koyayım mı anne? Evet, onu üste koyuyor, biraz kızsın hemen. Hadi onu. Bir tane daha açayım, ondan sonra da şu şekilde çok ince, incecik bir şey. Bezelerimiz de böyle minik minik. Evet. Biz ilk ıspanaklı harcımızdan başladık. Evet, onu karıştırdım ama harcın çok güzel olmuş. Şu şekilde gösterebiliriz iyicene yakında. O harcımızı muhakkak bol soğanla yapalım ki çok güzel olsun. Ben şimdi tavamızı sobanın üstüne koyayım. Tekrar açarım size. Evet, ben de gözleme tavamızı sobanın üstüne indirdim. Zaten öncesinde sobaya odun atmıştık. Şöyle yanıyor da çok güzel bir şekilde. Tavamız ısınsın. Annem de o sırada gözlemelerimizin içine dolduruyor. Birkaç tane bezleme aldım. Onları hazırladım. Şimdi katmerlerin içine harcını biraz koyayım. Bakalım ondan sonra. Ve bol bol koyuyoruz içine. Evet, ben biraz bol koyuyorum içine. Şu şekilde. Yeterli. Şu şekilde yapıyorum. Açılmasın diye bu şekilde yaparsanız hiç açılmaz yani. Şu şekilde yaptınız mı? Bir de şu şekilde yaparsanız hiçbir şey olmaz. Evet. Tekrar bir tane daha göstereyim. Zaten herkes bilir onu. Gene de ben göstereyim yani hani. Bilmeyenler olabilir.
Şu şekilde yeterlidir. Bir de şöyle elimizden şu şekilde bastırdık mı yeterlidir o. Şimdi ben ısınmıştır tava. Bir bakayım. Isınmış. Onu alayım yanına, ondan sonra evet. Şimdi pişirebiliriz. Evet, şu şekilde. Böyle puf puf da şişti. Evet. Çok yanmadan güzel çok görünüyor. güzel pişiyor. Evet, tavam için özellikle bu kaşığı aldım şimdilik. Çünkü istediğim bir kaşık vardı, onu bulamamıştım. Diğer sefer inşallah bulursam ondan da alacağım. Güzelce kızarsın bu. Eğer ki harcımızı hemen tuz attıktan sonra hemen yapacağınız şekilde, yapacağınız dakikada yani diye harcınızın tuzunu, malzemesini koyun ve karıştırın, sulanmaz o zaten. Ben öyle yaptım ve sulanmadı gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Ben bol malzeme kullanırım sürekli. Katmerlerimi yaptıkça iç harcını fazla koyarım. Şöyle döndürelim, biraz daha bu taraf pişsin. Ondan sonra öbür katmerlerimi koyacağım içine. Şu şekilde. Çok güzel pişti. Biraz daha güzelce pişsin. Bu arada tepsimizin altına da böyle peçeteler serdik. Ki böyle çok ıslanmasın. Terleme yapmasın. Evet, terleme yapmasın. Aynen. Evet, ıspanaklı katmerlerimi bitirdim. Şimdi kabaklı olana geçtik. Bal kabaklı olana. Onda harcı çok güzel. Gerçekten lezzeti de aynı şekilde. Şu şekilde. Fazla yağ koymadım. İsteyen yağlı yapabilir bunu. Ben yağını kararına koydum yani. Az yani yaptım. Yağını az koydum. Ispanaklarımı bitirdim. Şimdi bal kabaklı katmerlerime geçtim. Onları da bitireyim. Ondan sonra da kaymaklı olan katmerlerim var. Onu da yaparız. Böyle puf puf şişiyorlar. Bunlar ıspanaklılar. Evet, şimdi iç harçlarını koyabiliriz. Şu şekilde yeterli. Belki bal kabağından katmer olduğunu bilmeyen vardır. Çok güzel oluyor bal kabağından katmer. Mükemmel bir lezzeti var. Hani denerseniz memnun kalacağınıza eminim. Bal kabağın mesela hani yoğurtlaması olsun, ondan sonra katmer olsun, hatta ileriki günlerde muhakkak onu da deneyeceğim en kısa sürede de. Yoğurtlu köfte. Ondan sonra bal kabağıyla yapacağım. Onun öyle hem görünüşü hem de lezzeti diyecek yok diyebilirim yani. Ben sürekli yaptığım için biliyorum tatlarını. Yiyenler de bilir zaten tadını. Kabağın yani bal kabağın aslında. Çünkü bunun bir çeşidi bal kabağı olmayan çeşidi de var.
demiştim ilk videolarımda hani tatlı yaptığımız videoda demiştim. Bir kısmı o şekilde büyük ama bal kabağı değil. Onlara beyaz bir kabak. Yani bal kabağı mesela içi mesela turuncu ya. Beyaz. Onun içi beyaz. Evet. Şu şekilde 3 tane sığıyor zaten. Heh, o şekilde o kaynıyor, pişsin. Şu anda çeviriyor annem. Evet, şu şekilde bastıralım. Ki kenarları iyice pişsin. Şu şekilde. Evet. Şöyle Bu tavadan da bayağı memnun kaldık. Evet, çok güzel. Çok Gerçekten güzel pişiriyor. Aynen, yakmıyor yani en azından. Hiç yakma şey olmuyor. Bir de hani 3 tane sığdırabiliyorsun ya. O yönü güzel. Annem böyle katmerlerimizi kapatsın. Ben de o sırada pişen katmerlerimizi alayım. O şeyden, tavadan. Şöyle çok lezzetli görünüyorlar. Evet, bal kabaklı katmerlerimizi indirdim böyle. Şunlar da zaten ıspanaklıydı. Öbürlerini de annem koydu. Onlar da çok güzel bir şekilde pişiyor. Zaten annemin de bal kabaklı kaç tane kalmış? 2 tane. 2 tane bal kabaklı katmerim kaldı. Onları da yaptıktan sonra da kaymaklı olanı yapacağız. 3 çeşit yaptık zaten bugün. Farklı farklı 3 çeşit yaptık. Bunun bir sürü çeşidi var tabii. Ben bugünlük yaptığım 3 çeşit. Bal kabaklı olan, kaymaklı olan ve ıspanaklı olan. En lezzetlisi hangisi diye sorarsanız. Bence bal kabağı diyebilirim. Ispanak, bal. Gerçi hepsi güzel. Hepsi birbirinden lezzetli bence. Hangisini Ben ıspanağı biraz daha fazla sevdiğim için bana göre ıspanaklı olur. Ben de biraz daha bal kabağını seviyorum. Eşim de mesela kaymaklı olur, peynirli olur, çökelikli olur. O da onu çok sever. Yani hepimizin sevme şey farklı yani diyebilirim. Yani hepimizin sevdiği bir çeşit var mutlaka. Evet, son katmerlerimi kabaklı olanları da tavamızın içine indirdik. Onlar pişsin. Harcımı karıştırdım. Kaymaklı harcımı, soğan, kaymak, bir de maydanoz baharatlarıyla. Onu da karıştırdım. Şimdi onlara başlıyorum. Onlar yapalım. Evet, iç harcımı da bu şekilde koyuyorum. Buna fazla yağ koymadım zaten. Çünkü kendisi yağlı kaymak çünkü. 3 yemek kaşığı yağ yeterli, sıvı yağ. Kabaklılarımızı bitirdik. Kaymaklarını şu anda tavamın içine indiriyorum. Evet, 3 tane katmerim kalmıştı. Onları da bitirdim. Şimdi kapatacağım. Ondan sonra da pişirip 2 tane de yumak almış şekilde. Onları şimdi açacağım. Evet, son katmerlerimi koyuyorum içine. Onlar da bir güzel pişsin. Bunlar biraz büyüktü. Onu 2 tane koydum. Sonra şunu pişireceğim. Ondan sonra da yemeğim için olan bazlamamı açacağım. Onu açtıktan sonra biraz soğuyacak. Ondan sonra hepsini şekil vereceğim, keseceğim.
Şu şekilde. Yani dolapta hazır dursun diye. Aynen. Yoksa şu anda yapmayacağız. Annem onu pişirsem ben de size bir katmerleri göstereyim. Bunlar kaymaklı olanlar. Bunlar bal kabaklı. Bunlar da ıspanaklı. Hepsi bitti. Şöyle şu hamurumuzda annem Evet, hemen şimdi- ters düz edip indirecek. Evet, şu şekilde hemen ters düz edip indireceğim. Biraz daha böyle dursun. Ondan sonra gelip keseceğim. Evet, şunları da şu şekilde hemen keseceğim. Erişte gibi değil. Aynı eş, Daha kısa kare. aynı. Şu şekilde. Şu şekilde kesiyorum. Ben sürekli ekmek yaptıkça bu şekilde birer tane yaparım. Hani bu yemeklerimi kullanmak için. Bu yemeğimi ileriki zamanlarda yapacağım zaten. Hep beraber onu görürüz. Bu hemen soğusun. Ondan sonra dolap poşetine koyacağım ve dolabıma indireceğim buzluk kısmına. Yapacağım zaman da çıkarıp gösteririm zaten sizlere. Evet, doğradım ve hazırladım. Şu şekilde çok güzel oldu. Ben bu yemeğime mercimek, siyah mercimek, fasulye koyuyorum bu yemeğime. Soğan kavuruyorum. Hafif az bir şey salça. O şekilde yapıyorum. Bu biraz sulu oluyor yani. Hani sulu köfte gibi düşünelim. Onun bir benzeri. Ama ismi hani ben Kürtçesini biliyorum da Türkçesini bilmiyorum. Hani bilen olursa yazıp söylerler bize. Biz Kürtçesini şey diyoruz. Nombırık diyoruz. Artık Türkçesini de bilmiyorum yani. Bilen varsa yazsın, bize söylesinler. Kimisi ekmek aşı diyor. Ben ekmek aşı bilmiyorum. Hiç duymadım. Ben kendi şeyim hani nombırık diyoruz yani normalde biz. Ama Türkçesini bilmiyorum yani. Evet, bilen varsa bize yorumlara Yorumlarda yazsın. yazsınlar. Evet. Şu şekilde poşetimize koyalım ve dolabımıza indirelim. Sürekli lazım oldukça çıkarabiliriz hemen. En az da hazırda olur. Bu kadarı bir yemeklik. Aynen. Bu kadar bir yemeklik. Ben sürekli ekmek yaptıkça birer tane yaparım ve dolabıma koyarım o şekilde sürekli. Lazım oldukça çıkarırım ve kullanırım. Zaten bu yemek çok da güzel bir yemek oluyor ama işte ismini hani bilenler olursa bize yazarlarsa biz daha memnun oluruz. Şu şekilde. Evet, gözlemelerimizi yaptık, bitirdik. Yanında da marul cacığımızı yaptık. Bizi izlerseniz, takip ederseniz, abone olursanız seviniriz. Bize afiyet olsun. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Instagram hesabımızı da takip etmeyi unutmayın.